Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban 16 April 2021. Batang berita. Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sehari tu bisi nerima penemuai basa ari Menteri Pemansang Pengawa Bekebun enggau Komoditi Malaysia Datuk Doktor Mohamad Khairuddin Aman Razali ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching. Tuju penemuai nya laban deka berandauka sekeda isu dikena negapka pengawa bekebun enggau komoditi di Sarawak. Kenu ku Datuk Doktor Mohamad Khairuddin siti ari nya bekaul enggau pengawa meri setipikit minyak sawit Manah Malaysia, MSPO, ke benung dipejalai. Dan kita harap untuk lebih ramai di kalangan pekebun kecil sawit terlibat dengan MSPO. Kerana untuk negeri Sarawak setakat ini telah berjaya mencapai 56%, berbaki lagi 46% daripada pekebun kecil sawit yang belum di M S P O kan. Dan kita sangat perlukan bantuan kerajaan negeri untuk kita sama-sama berkempen dan menyelesaikan isu bangkit antara isu melibatkan tanah adat dan sebagainya. Dan insya-Allah musim penyambung bersama ini kita akan perkasakan lagi dan insya-Allah hasrat kita untuk mencapai 100% M S P O di peringkat pekebun kecil sawit ini akan tercapai dalam masa dekat, insya-Allah. Kelimpah ari nya, ku iya bela bisi dikerandau enggau Kepala Menteri iya nya pasal industri lada di Sarawak enggau perambu Opis Menteri dikena nyendiaka kebun besai ungkup nanam buluh di Bintulu. Kita bincang juga untuk menyemarakkan lagi industri Sarawak Pepper ataupun lada hitam keluaran Sarawak, kerana lada hitam ini adalah mercu tanda bagi negeri Sarawak dan juga satu prospek yang besarlah bagi negara. Dan bukan hanya Sarawak kita membesarkan saiz peladangan, bahkan juga Semenanjung. Cuma di Sarawak dia ada kelebihan pada jenis pepper sendiri, panggil Sarawak Pepper. Yang ketiga, kita bincang juga isu berkaitan dengan peladangan hutan, antaranya tentang cadangan untuk menyediakan ladang komersial bagi tanaman buluh di Bintulu. Itu dalam proses di bawah kementerian saya. Cuma kita datang untuk maklumkan tentang perancangan kami di Bintulu lah. Ada satu permohonan daripada syarikat untuk menanam buluh secara komersial dengan keluasan yang besar lah, hingga 5,000 hektar. Kenu ku Datuk Doktor Mohamad Khairuddin mega, Kepala Menteri udah nemu pasal pengawa opis menterinya ti deka ngerembai ke sukung ari raban orang bekebun di menua tu enggau industri koko. Berita COVID-19. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah Sarawak sehari tu ngerikut ke kes baru pemadu mayuh dirampit COVID-19 ianya 960 kes ditemu ba 27 pelilih menua. Penyambaunya ngujung ke kes COVID-19 terus niki ngagai 22,920 kes. Kes mengikut daerah, Kuching 370, Bentulu 175, Mukah 103, Sibu 100, Miri 83, Kapit 24, Belaga 20, Bukit Mambong 13, Serian 9, Selangau 7, Kanowit 6, Sebauh 5, Subis 5, Tatau 5, Marudi 5, Kabong 4, Sri Aman 4, Song 3, Lubok Antu 3, Betong 3, Samarahan 3, Matu 3, Daro 3, 2, Bau 2, Beluru 1, Sarikei 1 dan Tanjung Manis 1. Bak sebengkah haum pemberita di Kuching. Ku iya ari penyampaunya 896 kes tau ke 93% data ari sidak ke benung di kuarantin. Nya alai pelilih Bau, Belaga enggau Selangau diatu berbalik ari zon kuning ngagai zon oren. Datuk Amar Douglas ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak Madah, Kluster Melor Pusat Kluster Jalan Main Bazar, Sri Aman enggau Kluster Kiba, Sibu udah punas laban nadai ngerekod sebarang kes baru dalam kandang 28 hari. Nangkan kenya, Datuk Amar Douglas mega madah ke JPBN udah ngagak pemutus semina premis ti berjalai ke dagang runcit enggau barang pemakai aja oleh dibuka nyentuk pukul 12 malam. Udahnya palan pemerindang baka bistro enggau kafe nyengkaum palan karaoke semina ulih dibuka nakak pukul 10 malam. Kelimpah hari nya, ia mega madah ke berengkah 19 April 2021 hari 1 pejalai nersak zon mesti bisik pemendar hari PDRM. Jabatan Pengurusan Bencana Negeri mendapati sebanyak 550 kes positif dan 8 kluster direkodkan sejak 20 Januari 2021 sehingga kini. adalah disebabkan oleh pergerakan di antara zon import C. PDRM telah diarah untuk hanya mengeluarkan polis permit kepada mereka yang senarai dalam kategori perkhidmatan penting essential services yang dibenarkan sahaja. Selama ini the definition for perkhidmatan penting adalah sangat luas dan mengelirukan. Maka hari ini kita come up with a more clear definition. Ngambi ke belak nemu, tu ripih antara servis berguna ti dikemendarkan. Dulu harinya, Dato' Amar Douglas bisik ngabas bilik operasi atur mindah petagang di Terit PKPD. Bak Palan Pematih Polis Pulapol Kuching berduduk hari kes positif COVID-19 ngerampit bala nembiak ke belatih bak palannya majak nambah. Kepala Polis Sarawak Dato' ID Ismail Madah BC 295 agi nembiak bak palannya dikenuku positif COVID-19 ngujung ke penyampau semua sidak kedirampit COVID-19 hari Pulapol Kuching dia tu BC 415 iku. Kena kuya bekawarinya PKPD di pejalai terus bak palanya berengkah sehari tu nyentuh 29 April tu. Belak bisi datai Menteri Perintah Menua Enggau Pengawak Berumah Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian. Tanduk Dato' ID, semua nembiak ke positifnya di perubat bak Pulapol Kuching, lalu Pis Pengerai Negeri Sarawak udah numbuh ke sebuah klinik pengerai 24 jam serta palan berperesa COVID-19 CAC bak endurnya. Ku ia megak, urung 20 pematih enggau orang kesepilik enggau sidak megak ditemu kena rampit COVID-19. Berita di Miri. Pengawak ngagak Dewan Serbaguna Taman Cerita Bak Renggat Keterubah Bungkus 6 juta ringgit dikarap oleh nitih ke standard ke udah ditagak ke. Enggau tembu nitih ke timpuh ya nyak kena 16 Ogos 2021. Adun Lambir Ripin Lamat Madah, penemu balai rayanya ilak dekat merik pengelantang endur bermain serta ngatur mayuh aktiviti lebih lagi ngagai bala orang ke diau bersema. Ku ia, projeknya di baruh Kemata Kaunsil Menggeri Besai Miri MBM lalu mungkur pengawak ngagak padang main bol, gelanggang futsal, gimnasium enggau punduk polis. Berita udah tu. Urung 65,000 iku anak undang galah diberi upis petanam bertupi pelilih kucing udah dilepas ke nengah program ngelepas ke anak undang galah di Sungai Lubuk Boyak, Kampung Paya Mebi kena hari 4. Adun Batu Kitang Lo Ke Chiang lebuh nguluk program Nyak Madah, semua anak undang galahnya ngambil awak endur besai enggau betelu, nyangka seminat 10% aja ulih hidup meruan, jadi nyak sitik projek ungkup tempoh panjai. Chairman Kaunsil Menggeri Pedawan MPP Nyak Megak Madah, peranak genturung pendiau dekat ulih nambah ke penatai permisi, hari program Nyak serta Nyak dekat nyungka ekonomi komuniti menuanya. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban bergulai aku Crispin Fuller ngau bala kru Buletin. Berita kesilik lagi tau dipedak nengah semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.